Lasnamäe ühele suurimale rohealale rajatavas Tondiraba pargis saab olema hulgaliselt vaba aja veetmise võimalusi. Park saab olema üks osa juba nõukogude ajal planeeritud Lasnamäe rohekoridorist, mis kulgeb Pirita jõest Kadrioruni. Siia tekib väga-väga palju erinevaid vaba ja veetmise võimalusi. Alates mitmest mänguväljakust, mis on mõeldud erinevates vanustes lastele, spordiväljakutest, treeningväljakutest, siia tuleb ka eraldi uisuväljak, mida saab suvel taas kasutada siis erinevateks pallimängudeks. Tekib siia väike kohvikuala, tekib jalgrata jaoks mõeldud maastikurada. Pargi uus kontseptsioon hakkab lähtuma sellest, et minimaalselt segada olemasolevat loodust. Plaani järgi jääb kuni 85% rohealast metsaks ja ravaks. Kuna alal pesitseb palju erinevaid loomi ja linde, on oluline parki planeerida nii, et elupaiku ei hävitataks. Ma arvan, et kõige olulisem on see, et see rohelus, mis praegu on minu selja taga, kõik need putukad, taimed, loomad, linnud, kes siin praegu pesitsevad, neid kõik siia jäävad. Pargis on mitmeid eripärasi, mida tuleb ehitusel arvestada. Tegemist on kunagise rabaga ning turba peal on tekkinud haruldane taimestik, mida tuleb säilitada. Samuti kaevandati seal kunagi paekivi ning kaevanduskohtadesse on tekkinud tiigid, mida soovitakse ehituse käigus puhastada. Kõik nagu sellised anomaaliad, nii-öelda anomaaliad, aga tegelikult nagu väga erakordsed asjad me ikkagi jätsime alles ja seda säilinud raba osa tegelikult ei ole seda väga palju, aga sellesse raba osasse me oma selliste aktiivsete tegevustega tõesti ei roni, et sealt on ette nähtud lihtsalt väike matkarada, et anda inimestele võimalus paremini sellest loodusest osa saada, aga selliseid aktiivseid mänguväljakuid või spordiväljakuid me ja sellele rabaalale ei kavanda. Ambitsioonika projekti plaanita valmimisaeg on järgmise aasta august.